Nicholas Saputra. Tumpah sih kayak maca gue. Pernah tahu dia ke kantor gue, bukan ke kantor gue sih, ke gedung tempat gue kerja gitu. Tetap aja kan, pasti langsung bahkan nggak kantor itu bergetar ya. Iya. Gimana Bang Niko, saya siap resign. Ih ngeri abis, siap resign. Ajak saya. Aduh. Gitu sih. Terus apa nih? Tak hanya baik untuk kesehatan mental, matcha juga dapat mendukung metabolisme tubuh dan membantu pembakaran kalori. Bagus nih buat yang diet juga. Tapi ya agak Jangan ya pakai semuanya. Iya. Terus yang kedua